Haimena ze ibe tingchua, I Awang Riame, namai gu Zeme News mansa ge kelum de lei. Namai gu mansa railangbe, lu pakena Bauhinia Blossom Festival ngga pa hengi, kum 2022 zie 17 benai 18, kezingkeu Laisong Herengram gene bam gu lei ze sa lei. Zai keraibe mai hezie 17 mai ge inauguration cum community fishing bam gu lei. Zai pakenabe mai ge cultural dance competition, zai Bauhinia Queen contest, zai food and craft, social gathering bam gu lei. Zai chige artistme ramme wang ramme Nagaland benai Manipur gene du wang gu lei ze sa lei. Zai chige hezieme Nagaland, Manipur, Assam hua ziege bamme leine wang neime leina wang dau di lei ze rang gai lei. Zai aize Bauhinia Blossom Festival ngga pa hengi ze kum 2021 Laisong Herengram gene pungpat railangbe hengi de lei. Zai nzenai zie 12 keu kum 2022 rimai ge Nagaland ge NSCN bezat ha hame tax hame mina hangna ze dui ni de lei ze sa lei. Report chai sui ze penai ze keloram ge ha lu tau dui ze penai ne businessmanme ram dage rangkâng ha beibe ziegene penai ze dui ra chang lei ze sa lei. Penai zi du aige raw gai lamui lei. Raibe ge Hetoka Zimo, zai pakenabe ge Akontung Lotha, zai penai ze Purana Bazar Nagaland ge bam kau lei ze sa lei. Zai Nagaland Chakhesang Wrestling Meet bambe ge Chakhesang tribeme ne kebak zi tewki ze kahegeube kum 25 hegeu chang dibe teilia gai de lei ze sa lei. Zai Assam ge mina hangkatpeu ze kevui nseine ntau bi ze pa hereu sang di ze chuna Guwahati Medical College ge pechu admit tew gai ze lamui lei ze sa lei. Reportme ne rang ze pe zi ze Shankar Das lei acheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne nzenai zie 12 keu kum 2022 rimai ge sa ze Uttarakhand ge assembly election bam rabe ge Bharatiya Janata Party, BJP lam gene langna election campaign bam gai gu lei sa lei. Uttarakhand ge election campaign bam rabe ge pa ne kelang sangne ge ngkia ze election campaign bam gai gu lei zai chirunne mak ze langna nung ge Uttarakhand ge BJP meeting du bam gu lei ze pa ne sa lei. Zai Tripura Agartala ge hezie 11 kum 2022 kena keu rimai ge National Liberation Front of Tripura, NLF team bau hangmengeu surrender tew gai de lei Assam Rifle menai policeme suage. Zai Anand Bazar Police Station ge hezie 12 keu kum 2022 rimai ge NLF teamme pe zi Izamoni Reng benai Haikimrai Reng kena du policeme dage surrender tew gai de lei ze sa lei. Zai Punjab Congress Chief Navjot Singh Sidhu ne sa ze, pa ringtane ge Punjab ge Christianme herasie ze tuapat ra benai hemik kesiabe ne pi ra hangge lun mak ku lei ze sa lei. Ndaikie ge political ge kezau ze bam lau kagene herasie ze mâtew-tew su sansia ra benai tuapatbe tâtew ra hangge pa ne lun mak ku lei ze sa lei. Zai Jammu and Kashmir ge terroristme hênamkiame ne grenade bomb tuâ gai bei ze policeme hangkat chai di zai hangmedaime hezam di de lei. Zai chibe bam ze Nishat Bagh, Jammu and Kashmir ge lei. Zai chi kahezambe luage ze policeme hangmedai mbau du ze kelo ze hereheuki teitat gai de lei. Zubair Ahmed kacheupeu â chuna ria hereu sang la rei lei ze sa lei, kagene makdam bau â ibi de lei ze sa lei. Zai Telangana State Road Transport Corporation, TSRTCme ne sa ze bus ge nrui rie ze tei tebei tew ra hangge ticket lu ra hangge nang gu lei acheu lei. Ziemmena gu sau ze nrui rie gu ticket ze 30 lei. Airunne mak ze TSRTC Telanganame ne sa ze bus ge mâ keringbe, mâ pui keringbe tei tebei tewme leine dage kang 30, kang 30 ze ticket lu gu lei ze sa lei. Ministry of Health and Family Welfareme ne marasam pau gaibe chai sui ze, zenai zie 11 rimai ge pelane tew ze Indiaram ge 58,707me ze COVID-19 case positive test tewpat lei acheu lei. Zai nzenai gene COVID-19 herarit gene i dai dime 1,50,407me i dai di de lei. Zai pelane chai dime 657me chai di de lei. Zai Indiaram ge pelane tew ze chuna COVID-19 herarit gene nra ze bamme 6,97,802me nra ze lamui lei. Mâ kat rangchi gai neibe kanggia ze video ze share tew rua gai lau. Mi mâ tewchi mak mâ sachi mak ze bam lei sedu ningnui kangngabe kanang de lei. Namai gu Zeme News mansa aigene loi gai de lei, ningnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau. Zai ningnui lungwang chang makbe zai seu chang lakbe bam zai na comment tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.